Díochait a d'urbhla. A bhliain faoi waise dit. Nach tappa a imíonn an tam. Eitleon an tam. Ach is tusa an pialóta hu. Bímis ag súil gur tús uair nua é seo. Tapig an deis cuasaí a tosú a ríis. Ná bí ró dhíon ort hain. Bí cinálta leat hain. Tá 2000 is a 25 ag teacht, agus bliain uair nua ag dridum linn. An bhfuil tú ag súil le híthe chin bliana. Cad a dhéanaí tú? An maith tú ag síne amach an tullaig. An rachaí tú amach ag clubáil. An rachaí tú i do chulla ag an ní. An bheicí tú taispeántas tinte alíne i do cheantar. An maith tú ag taistil. Péiscéile, tá mulla agam dit. Ca an ihe do rawa bealach. Níl brú ann, agus níl éon aib rud a rawnú haar rud eile. Dar le nósanna sláinsúla, agus taide dénta. Seo a leanas, cúpla rún a spragan daoine, agus iad ag féchant I dro bliana uair nua. Béidir go raibh nóá ceann acu mar rún na ha bhliana. Ceapam gur ruúin indéanta, intóiste agus sunracha iad. Inistum cad a cheapan tú. A héan, tosig díalan chun de chuspóirí a honrú. A dó, sé I mun caithfh amsire uair nua. A trí, chuir fiabhas de chothramíocht ibre is saoil. A ceathair, cruthaigh plán taistil, fiú taiscéalaíocht a dhéanamh de cheantar hain. Ní chaithí tú eitilt a chur in áirithe. A cuaig, lé tuile leabhar. Nollaig ná gach uair a thosaíonn tú leabhar nua, lé feadh trocha nóméad nó trocha leathanach. Tús maith leath na hebre. A sé, inéistigh in imachtaí leis an gláán. A seacht, déan idir nua. A hocht, ca an chéad trocha nóméad maidin, ag síne nó ag bogad de chorp, nó rud éigean as líne, cnitáil, léamh, ag déanamh cafe, ag scríomh díalanne. A ní, ól tuile isce. A de, ghlach le dúthláin, iireacht, agus disciplín. Mar a tharlaíonn sé. Ba de héal níos éasca. Roghnigh do fian. Bíonn sé deacair bheith leisciúil an tullaig. Agus bíonn sé deacair léam suas agus do bhróga ratha a chur ort. Bíonn sé deacair sláán a rá sa siopa. Agus bíonn sé deacair gan de cheann go héin a labhairt. Is rogha é uaireanta. Ní ach smaointí iad, dit, don bhliain uair nua, atá ag breth uirring go tapa. Béidir go bhfuil tú spíonta ag an gaint fad faoi ruúin na ha bhliana. Má tá, ná bacló, lean ort mar atá tú. Tá ag éirí go héintach leat. Thar éon ní eile,
giam gach rá agus sé an ort san aflíon. Gach deaghí ort. Béir bua. Agus ná Jane Jarmid. Buin úsáid as de chuid gailge. Is leatsa í. Agus a rion sé níos éasca le clachta, foine agus díon seaswacht. Sláinte. Grá mór. Molly.